Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lebas tanganan dako, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluwan mo kami, mi biya kesana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria, ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampong pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, manggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobeno. Pakamalan ay indong alanganggang saup, manibat king krus, Yesus binyena kake kami, ban maging indumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekeng anak, ngening adwan mi ing kekang saup, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo no. Inyang at kapaketi king yato, kaluguran na indo, biryan mong dinake ka, king kasakita na ning kekang anak, ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, anpon kapanilaligan king dugod ning igpa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, ang gyang emo atalus. Ikami man ating keng krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugnakeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan ay indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan. At kapanaligan king Diyos, ipaganaka mo kaya kaming alangpat na. Ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatan mo nganding panalangin mi. King bage anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo ring puso mi, ban adalamiya ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninumang darake king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakeya naman, king pangasobli ng mebye. Luso kapakamalan ay indo, ning isipan mila ring kekeng pigagap, emo pabustyan ing kalangwan mi. Ing kailangan dingalwa,
maragul ing lugod mo karingalwa. Saupan mo kami nga yapusan da ka, kabang manalangin kami para karingkekeng kapagnasan. At para ka rin kapagnasan da rin hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagmuha mo mukeka kekengindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan nula ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos detang hanggang linabastangan kayo. Lusok pa kamala na yindo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, amikawani kami, king ipangatsubanwa, at king balang metong at metong ke kami. King pit mong kapanaligan ke ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning pamanwalo mong indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpibale-bale, induming alanggang saw, pinilira kang reyna ning kekang pibale-bale, bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod, indu. Mananasa ng isakramento ng kasal, buklaran na lang matalik di may asawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At mikalugod la, antimo anong makananong inlugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalatsan at pakamalan ding anak, apinibala na karela ning Diyos. Ibera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay na biya Kristiyano, sopan mo lang paragulo kareng anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karalang pengari, king malugod mong kalingapan, karimila lalong panibala ring kainakan ngeni. Dinan mo kengan masabal, king dapat ning mingdikilan, bangawan mi ing kekeng dake, kanita, maging santunganin ning kapayapan, ing kaming pibale-bale, antimo ing sarilong pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ampong kapanayan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Kaya duwanan king induning alanganggang saup. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen ki naglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanganggang saup. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugodaindu, sopan mo kami. Bami kapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming palapatuto king lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban aldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus ang timoyi ko. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob ang timoying kaya kanganak i Yesus. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban atalos mi king ing Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi aldo. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamangamba king Diyos, pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eukaristya. Malugodaindu, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristong ampon karing paraming tao, kapamilataning mamaralas a pamakinabang. Malugodaindu, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santunga ning Espiritu Santo. Malugodaindu, sopan mo kami.
Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban apakilala mi ing dangala na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na lub. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, ret ang linabastangan ke kami. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban akilala mi ing dewa ka na ning pamagdulop king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapeperwisyo karing alwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandya na niting yato. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban idake mila ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kayakang katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yuyu. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Baning banalay espiritu taryanet pasiknangan kaya kaming Santo Papa Francisco. Antimorin kaya kaming kura paroko yamong may o kampo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban adalamiyo ing belwan at lugod kang Kristo karetang epamakibalo keyo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king nanuman ato tuklasdat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan kinging Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpang at tsubanwo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban kanita mataya kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan daring pakamalan miking bie. Paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Banding kapatadming miyango na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ngini, tahimik tamong manalangin para karing salitang kapagnasan. Banal ang Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan abalayan din Diyos. Mananasanang mipayabot ngan ke kami, ingalanggamong saw. Ginu, binyeme i Maria, ke kami, ban maging induming makatalagang sumaup ke kami, kimbalang penandit. Ibiye mo ke kami, ingrasyang maksakdal kami, keya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy niingimbot ko. Inganak mong mal, aki kang kakaulan, Jesus aban dimon. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos,
Oy niingadwan ko, nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kaku. Panalangin at kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eukaristyo. Sa sambanda ka, may tulaya ingib pa, kingya, ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo. Pakikasundo na ing sablaking sarili no. Ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningib pa, para kaya kami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi. At layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo ingalanganggang ipa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yato, para kaya kami. Aba lumilasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para keka. Baboning sabla, pasalamatan miyo ing ipa, ing tinubod na ka kaya kami, bilang pe kamaragul ding tanda ning kekang lugod. Ban ikabos na kami ing anggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alanganggang saup. Manano na sanang dingdakal akalam at inggap mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli na ning pamagnobenan mi. Di na kaming lalong maragul akapanaligan. King malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng saup, ning malugod mingindu. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ng Diyos, at manatili kesana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, Iba, Anak, Espiritu Santo, miyabye ing dagalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gakingalangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Jesucristo, piyako mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulagana ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, din kaya kayong panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo, deto sanang anggang ating kapanandaman, paulo ning sakit. Akilalara, king makabilang la karing may pili, aausan mong nuan. Sopan mo lang makatalos, king kayabe mula, king kayang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tam, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan, at pangasubli ng mebye, ning bugtong mong anak. Depat mo, ing pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo, king sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami, bandagol, alang likat, imbunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinner, now and at the hour of our death. Amen. King lagyuning pampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen.
punpo ka ring sabla. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning may papastol. Antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Anita Likop, Kambeda po ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Jing and Percy Labong, Jennifer Martinez, Lea Nakpil, Kambeda po ding karelang pamilya. Kapasalamatan para king Kebaytan dari Maria Monique Dionisio, Julia Mercado, Annalisa Laksamana at J. Pamintuan. Para king quick recovery ng Rafaelita Feliciano. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong Mayango Nabie, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Corazon at Emelita, para king 11th death anniversary ng Dolores, at para king death anniversary ng Lourdes, para king 9 days ng Jose, para king Kaladwada de Leonor, Noli, Edwin, Corazon, Virginia, Rosalina, Juan, Fernando, Julian Jr., Efren Sr., Anelia, Luz, Eduardo, Javier at ding sablang Kaladwa king purgatorio. Ninumang taong tutupad kareting kautusan at ituro na yung kamakanyan karing aliwa, itiyeng makilalang pekamaragul king kayarianing Diyos, nga naning Ginoo. King lagyo ng ipa, poning anak, poning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya kaan timurin, Abi-abi tamo po kaniting kapag masusyaning banalamisa kapang magdebusyon tamo, karing biyaya liwatang kayadwanan, king nuwan na indu ning alananggang saup, king pamamilatana, sana ipakibatan la rin katang panalangin, king ipa. Batangan po maging karapat dapat, sisyan tala pamo at panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king Biela Nangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O lubos, mayupaya at kapilanman mabiye Diyos, pasiknangan mo sana yung kaya kaming kasalpantayanan, kapanaligan at lugod. Kambering malugod a puso, ato paran misanay sablang kaburian mo at makapakirake na keman, king bie pengako mo. Itingan po, aduan making kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdote ng Udyo, tutupad ya aldo-aldo king kasuywan, at katungkulan ng gampanan at ulit-ulit na lang darawon, ding sa diamuring sakripisyo, ay ebitasang makalako karing kasalanan. Dapo ti Kristo mi daon niyang metong mong sakripisyo, para karing kasalanan. Metong asakripisyong sapat, ang gaking kapilan paman. Kay ba't linuklukya dane ng wanan ning Diyos? Karinyong yeni manenayo, ang gaking ing Diyos lubos na lang apasuko kayo, ring kayang kasalang. Uli na niti,
king kapamilataning metong mong sakripisyo. Apak yabutano ing genapan ayalanganga para karing sablang melinis king kasalanan. Patutuana naman iti ning banal ay espiritu. Muna nga nang sasabi, itiya ing kasunduan ay tatagku kambero pangaras daring aldong reto nga naning Gino. Ibili ko la ring kakong kautusan king kaisipan do at idukit ko la karing karelang puso. At kaybat nga na pang sinabi, kalingwan ko na lang lubos ding karelang kasalanan, ating sablarang dewakan. Inya kabud mi patawaran lareti, ing ayin ang makalako king kasalanan, ayeno kailangan pa. Ing amano ning Gino. Salamat king Dios. Dalit apakibat, pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. Pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. Sinabi na ning Gino king ari ka kung Gino. Lukluka king banda kung wanan, angga king agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingke kang kasalang. Pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. Manibat king siyon ing ginukeyang palawakan, ing gabun ake kang sasakupan. Kasalang king kekang kayupayan, kekalang ipailalam. Pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. King Aldo ayarapan mula ring kekang kasalang, ing memalen magkusalang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradong bundok ding kayanakan datang lang, antingambon ning abak, banke ka makiyagom. Pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. Ing Gino keka atin niyang pangako, at iti enabaywan. Ngano, pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilanman agpangking pangapari ng Melchizedek. Parangalantaya po ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Magsalita ka Gino, makiramdam yo ining alipan mo, at iluke ka ring amanong babyebye alanganga. Aleluya. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panaw na ita, pasibayo yang menara li Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan dereng tutong dakalataw, inya sinakeya king metong abangkang makasadsad ka rin, at karin niya linuklok. At iluking pampang, ding dakalataw, at suno lele ning danum. Tiruno dakal abage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanini ing sinabi na, pakiramdam kayo, ating meto nga ortelano alinwal bansal bagbini king keyang asikan. King pamanyalbag ng binidig pa king dalandalanan, di natang laringayo pat penuktok dayti. Atin namang biningdig pa king mabato, anong no maimpis mo ing gabon. Tinubuping agad, ing bini, lipat na ning maimpis mo ing gabon ka rin. Dapotin niyang mapali ni as laging aldo, ing bining tinubu melanat at melangi, pablasang malalam adarasan ayamot. Atin namang digpa ka rin dikot, amasuksok, amalabong. Ing suksok at pitputa na ing bining tinubu inya mi kabungay ti. At ing bining digpa king gabun amataba at tinubu. May labong at may bungang masalese. Mika tinalage 30 binutil. Siya na mapulo at siya dinalan abutil.
Kay patiglong ng Jesus, ingating pakiramdam niya. Kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. Maya pagat panapon mo naman po, among. Pila na pong aldo kanyan, balo nung apansinan nyo, at malisanga na, ne po. Bala mo, paratang na yata yung summer, although nga ng Mantani, magbalik ka ng anging amian. Alihanging amihan, ne po. Magbalik ka ng amiyam, nga na. Nya po niyang panahon na malisangan, akong excite kay sarili ko, mag-swimming ta na kanyan nga ako. Mag-swimming ta na kanyan. Ponek bawal pa. Anyamin, makananuta pong makapag-swimming. Bigla ko nga ganak ka, potang mag-swimming, ing anak, niyang ako pong anak, ang diyang lumanulay, dakwa, dalaking malalam. Lalo na sungay kabyasang kawe. Keni kumo nga mo, keni kumo. Dang gaya ngawakan, o kaya peka malalam na itang hanggang abot mo. Pero potang biyasa na ka mag-swimming, nanutang malalam, sige. Kaya tatapa nga mo, nung dagat yan, malyari ko paketa nga mo, at potang island hopping, ingusong-uso, potang letana kong malalam, sabihan ng bangkero, pwede na ho kayong mag-dive, marami hong isdarian nga na, kanita ka pa makapag-snorkeling, ne po. Naka man makapag-snorkeling keng pampang, nung nuka rin mababo mo, ka mag-enjoy ka rin. At kay ba't sabihan na pakeka, o yan na, pwede kong magtaketa lalam, ating shipwreck ken nga na ating antik-antik nga na kanita ka mo tunay mag-enjoy po tang atsuna ka keng malalam. Kaluguran kong kapatad ang yangin tanaman anya pong seli koret ang tanaman kita lele bakot inintriga ko lakang ko yung abel tanam mo rin nga ako pantinila mo po anyan tanam na la makanya na lamo. Peka lalam-lalam nala, sabi ko, ayaw kinyana na lang ako, may nga latila-tila guren yung tanaman ko, may bonsai lang ako. Yari ako bubulad. Until eventually, anyan tububo nala, wapin na nga ako, mas matabala. Uling, malalam la, pangauyat. Kasi nung akong tanam kanta, basta't midinan niya po itang kayang anggana na nitang paso, malyari na ako kanta. O neng mekad, Matea, mekad malanat yamu, eya po tumubong masalese. O yan yung punto na ning ginuke ning ebanghelyo tangene. Anyang biene po ining talimhaga na ning ortelano, ing manyal bagbini. Anyapin ke ning ebanghelyo pansinan nyo o bat metela, kasi mababola mo. Atok-tok no ning ayop ne po. Mas lagyay ngaldo, keng batu, masiraya naman. Mababoya mo niya, may saulya ka rin masuksok at tanaman. Potang mababoya mo, aro, eya po binang maglambat. Pero gustong miglalam yayamot at migyamot ya, hanapin ng ebanghelyo, mikabunga yan tsa 30, tsa na mapulo, tsa dinalan, apulo, binutil. Kaluguran kong kapatad, ang yang kaya katamuan tiyan. Nung mababo ka mo, ay, medyo wari titang sabyan po, tang tao ngayon, ano yung kababo nga mo, na yung ng sabyan, very superficial mo, ita mong makayakit, ita mong maka-expose, anyapin, anang kasakit para kayang tumula, potang lawen me, potang mababo katula, wari, nano mo, katulan mo na, arogyan ko, makanano po ang datanging mabayat, medyo magkasakit ka. Makanyan mo naman, sumababo kayo na nakita na may pisabalat nga raking kapampangan, saguli mapipikong ka, saguli mimimwa ka, saguli maginakit ka, ne po. O yan, wala mo mawari, kabistang tumula, pumalalam, pangayamot. Pero yung tutong makayamot, king pangataw, king Diyos, lalo na, kanita ka mo tune, tumula. Makanano mo po ka nung bahalo nung makatanam ka king mababo gabon. At lupo ka nung bage. Muna, you let others decide for you. Papaboren mo ding aliway lang magdesisyon para keka. Mababo ka kanyan. Tutuki ka kasi kay ngagos eh. Nung nasinabi na, uy, taboy tutukyan mo. Mababo ka kanyan. Nano pa,
pota ka nung you want the easy way. Buribo mo itang malagwa, potang masakit na nakabisa. Po, o ito, mababo ka kanu kanyan. At potang itang katlo, mas masakit kaya ini. Tangalakang bakas kasalanan. Itang potang kararasnan, ninong-ninungan dahil sa sangkanan mo, yakasi. Ay, kasalanan ng makanyan yan nga mo. Pero potang malalam na kapangatao, asabi mong, migkamali ko. Sa masnan ko, ken tutuki, panupaya mo na mo. O itay tunay malalam na pangatao. Bakit? Kasi magugat na ka. Ket ang pangatao mo, magugat na ka. King apong ginu, king amano na, king turo na, king mayap, abalita. O yan po yung panalangin tamong ngene. Kabang magmasusi tamo kaniting banalamis at pakiramdaman tayo, ing amano na ning apong ginu, sana itang mababo kay katamo, lumalampa at lumalampa, bang kanita magyamot tamo, king mismong pangatao tamo, at magyamot tamo king apong ginu, kanta kamo tunay maging matatag at matibe, kanita kamo mamunga, tsa 30, tsa na mapulo, tsa dinalan, apulong binutil. Amen. Manalangin tamo king lubos mayupaya talananggang Diyos, salina lang king yato ibat king kamumulan at mamantabe king sabla at ega na ganang bagay kapamilataning kayang kabyasnan. Nga tangan pong sumabi, ginuning ligaya, mirakayan ke sana king kekang kabyasnan. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Para kareng anak, akit da sana kareng karelang pibale-bale, ingalimbawa ring pengaring babyelugal, king bokasyon, ning pamagpari at be religyosa, ipanalangin ta king Ginu. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Para kareng sablang eskwela at lugal, para king edukasyon, king mabilog a bansa, maginto nila sanang sentro ning pamagaral, pamanaguyod, king likas akatimawan at lugod. Ipanalangin ta king Ginu. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Para kareng kainakan, kusang lub at alang takot da sanang tanggapan, ing amon ning kasalukuyan a panahon. Ipanalangin ta king Ginu. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Para kareng lugal libangan, king kekatang komunidad, ingatan da sa ing tunay pamikakaluguran Kristiyano at maging sentro no ning pamangambul king siganan din kekatang katawan at kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapsalamatan tamungan. Yulino sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapatang mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginu. Ginuning ligaya, mirakayanan kesana king kekang kabyasnan. Ngeni, adwan tamo ing salitang kapagnasan. O ginong linupig king kasalanan at kamatayan, pasiknangan mo kami kapamilataning kekang alimbawa, mananunasan ng kapamilatan ding kasakitan at tulaning kekeng biye, Kristiyano, akamtan miyay korona ning alananggang ligaya, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap ning tinape yang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kekan magawang tinape ning biye.
Mipurihing Diyos, kapilanman. Apamilatan. Mipuri ka ginong Dios, king metro sikluban ulining kekang kaya pantinggap ni ngala kayang pang mikeka, ala kay bat king ubas sa pipagalaning tao, para kay kami magawang inuman ning kaladwa. Mipurihing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginong Diyos ning upaya at sikanan tanggapan mo sare tingayan na yayampang mi at paintulutan mong ingkasuywan pagdalanak kang ligaya. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo rempo suyo. makayat na no king gino, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Diyos king alananggat lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato akya kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryan dakat pasalamatan ding balayan akya kang binukod at ding banal aparating kekang kayantabe. Hulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kingalang tuknang dang pamamye kapuryan keka inyangamingan pupuri. Banal, banal, banaliyeng gino, Diyos amayupaya. Nitnuying banwating yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning gino. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata nakapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan ti, ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datanyang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, darahon miya keka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet, ding sablang mayango na biye, ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria, induning Dios. Kambenang San Jose, ingmal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at keya, o Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya manggaman king alanangga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta po karingamanong tiruna ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datan kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ketis sulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kay pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo pa yan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunailawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat agkasmiyay nga mano mo, kumayop na ako. Ang katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ng gakimbiyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad mi ngayon tsuking karelang pibale-bale na may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong pangadyan tayong dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklod tapo, Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19, apepasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan na tingatan mo laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laratang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patukunangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kami itong aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamungan po, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos penibala na ing anak ng bugtong. Kaya ka, i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami muna man, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antiphona, uli ning lugod na kaya katamong Kristo, dinaunayin kayang biye para kaya katamo, bilang masamyong ayin king Diyos. Talakad tapo. Manalangin tamo, oy paming malugod, ing lugod at pakirakayan mi kaniting sakramento, idala na sana king kayang kaganapan, ing lugod ay atsuka rin puso mi. Ipaintulot mo king ing pamagmasusi mi, kabunga karing biyemi. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atili kaya kayo, At kaya ka, antimurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia kilagyo ning ipampo ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, metana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan. Maya pasisilim po.